Could you imagine going out here and telling a pig, say, now look here, Mr. Pig, I'm going to tell you you're wrong. Pudieran imaginarse salir aquí y decirle a un cerdo, oiga, mire aquí, don cerdo, déjeme decirle que usted está mal. Well, you could wash him up and put him on a tuxedo if you wanted to. That wouldn't do no good. He'd go right back to the mud puddle and waller again. It's his nature. He's a pig to begin with. O usted pudiera bañarlo bien y colocarle un traje de etiqueta, si quisiera hacerlo. Eso no serviría de mucho. Él volvería directo al lodazal a revolcarse de nuevo. Es su naturaleza. Es un cerdo, para comenzar. And every man, every unregenerated person, no matter how good you try to be, how good you think you are a sinner by nature until God changes your nature. Amen. Y todo hombre, toda persona no regenerada, no importa cuán bueno usted trate de ser, cuán bueno piense usted que es, usted es un pecador por naturaleza, hasta que Dios cambie su naturaleza. Amén. Ah, that's right. We don't like to say that. Oh, you say, I wear the best clothes in the neighborhood, I got the best car, I have the best. That doesn't have one thing to do with it. If the nature's not, I never told lies, that still hasn't got anything to do with it. Ahora, eso es correcto. No nos gusta decir eso. Oh, dice usted, yo he visto la mejor ropa del vecindario. Tengo el mejor carro. Tengo el mejor. Eso no tiene nada que ver en el asunto. Si la naturaleza no ha sido. Yo jamás miento. Yo nunca. Eso todavía no tiene nada que ver en el asunto. It's no merits of your own, but it's the unconditional election and calling of God, and salvation is the merits of Jesus Christ, and nothing that any individual could do. God, by His love, saved man. No son sus propios méritos, sino la elección incondicional y llamamiento de Dios. Y la salvación es mérito de Jesucristo, y no es nada que algún individuo pudiera hacer. Dios, por su amor, salvó al hombre.